Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamak-mamak, bapak-bapak, dunsanak sadoalahnyo, salamaik batamu wak baliak di video latihan parundiangan salingka nagari Biaro Gadang. Kali kini ko ambo akan manjalehkan bahwasonyo parundiangan ko bilo sajo dipakai. Jadi, biasonyo parundiangan ko dipakai di acara baralek-baralek, acara baralek baminantu, kemudian acara takziah kalau ado kemalangan kematian, dan kemudian dalam acara batagak panghulu, dan acara-acara adat lainnyo. Di dalam acara adat baminantu, itu di salingka nagari Biaro Gadang, khususnyo, atau Ampek Angkek, atau Kabupaten Agam umumnyo, kalau di Biaro Gadang, dalam baralek tu dibagi dalam babarapo bagian. Partamo sakali, kalau kito ka baminantu, nan partamo sakali dilakukan adalah kalau di pihak wanita atau di pihak padusi, itu namonyo rapek sumando. Rapek sumando itu adolah mangumpuakan sumando-sumando, bapak-bapaknyo, tamasuak bakonyo, ka rumah pihak perempuan, padusi. Acaranyo adolah mangatangahkan, mananyoan ka bapak-bapaknyo satantangan anak kamanakan, anak dari bapak, kamanakan dari mamak, nan padusi, tantang kajodohnyo ka bapak-bapaknyo. Kemudian di situ bapak-bapaknyo akan manjawek, biasonyo manyarah ka mamak. Kemudian baru di dalam rapek sumando tu dikatangahkanlah ado yang bagarah batingkarah, itu nan ka jadi jodoh anak dari bapak atau kamanakan dari mamak. Dalam acara rapek sumando itu, acara parundiangannyo ado babarapo bagian. Partamo sakali, katiko saluruh si alek lah datang, si alek dalam hal iko adalah bapak-bapak sumando dan bakonyo. Partamo sakali dikatangahkan hidangan makan dan minum kawa. Jadi, parundiangan partamo sakali yang dilakukan adolah parundiangan ka makan. Setelah parundiangan ka makan salasai, lah salasai makan, lah salasai minum kawanyo, kemudian parundiangan yang kaduo, dari pihak si pangkalan, si mamak, manyampaikan parundiangan nan takana di ati, takilang di mato. Di takana takiro namonyo, parundiangan takana takiro. Kemudian tahap salanjutnyo, setelah takana takiro lah dijawab pulo dek si alek, si bapak, kemudian mangatangahkan a nan takana di ati, takilang di mato dek si mamaknyo. Itu lo parundiangannyo. Kemudian yang katigo, setelah disampaikan, setelah ado jawaban dari si bapak-bapak ka mamaknyo, salasai itu, kemudian adolah parundiangan manyampaikan bahasonyo kalau bapak-bapaknyo manyarah ka mamaknyo, manyampaikan sia nan ka calon dari anak kamanakan ko. Kemudian setelah itu, setelah disampaikan, lah disetujui, kemudian selanjutnya adalah tahap perundiangan menyepakati bilo ka pai maminang, pai basaua tando ka tampaik pihak laki-laki. Kemudian dijalehan itu, kemudian setelah itu ditantuan sia-sia si di antaro bapak nan mawakili, dan sia pulo di antaro mamak-mamak yang ka pai ka maminang ka tampaik laki-laki. Setelah itu, setelah sepakat tu sadoalahnyo, baru kemudian pihak si alek, si bapak, mintak barundiang kato ka turun, ka pulang lai, karano acara lah salasai. Nah, itu prosesi rapek sumando parundiangannyo. Kemudian setelah rapek sumando salasai, setelah ditentukan harinyo, dan manti pulang baliak jo pihak laki-laki jalan, disepakati bahasonyo pada hari H-nyo, pihak padusi, pihak yang perempuan, mamak-mamak jo bapak yang mewakili tadi tu barangkek ka tampaik laki-laki. Di tampaik laki-laki tu namonyo pai maminang. Pai maminang lansuang basauah tando. Pihak laki-laki yang mananti tu niniak mamak sarato saluruah bapak-bapak yang ado di pasukuan tersebut, tamasuak bakonyo. Kemudian, dalam acara itu, yang pertamo sakali dilakukan, kalau pihak si pangkanyo kan pihak laki-laki. Mungkin sajo situasi rumah ketek atau tidak memungkinkan atau basampik-sampik, bisa sajo pihak laki-laki barundiang partamo sakali mintak duduak bakarilahan kapado si tamunyo nan pihak padusi yang datang. Setelah salasai itu, idangan dikatangahkan, dan makan jo minum kawa. Kemudian pihak si pangka, pihak laki-laki, mamaknyo manyampaikan ka yang datang untuak barundiang ka makan jo minum kawa. Salasai itu, baru pihak dari yang wanita, yang padusi, yang datang manyampaikan parundiangan nan takana takiro, takana di ati, takilang di mato. Kemudian disampaikan ka pihak si pangka laki-laki. Kemudian salasai takana takiro lah disetujui, kemudian disampaikanlah parundiangan keinginan untuk maminang anak kamanakan dari pihak laki-laki yang disabuikkan namonyo masing-masing. Kemudian setelah disetujui, kemudian parundiangan basauah tando lai. Salasai disetujui, lah ditarimo pinangan ko, kemudian dilakukan sauah tando, batuka tando. Salasai batuka tando, pihak yang padusi yang datang barundiang pulo baliak ka pihak si pangka, manantuan hari, bilo ka baralek, bilo ka banikah. Kemudian setelah disetujui itu, kemudian baru pihak padusi, dek lah salasai acara, mukasuik lah sampai, yang diama lah pacah. Mangkonyo kemudian pihak yang perempuan atau padusi, niniak mamak jo bapak yang datang ko, barundiang mintak kato ka pulang. Itu dalam prosesi sauah tando. Kemudian salasai acara itu, kemudian di hari yang lah ditentukan, di tampek laki-laki leh. Di tampek laki-laki itu namonyo ado acara malapeh marapulai. Malapeh marapulai di tampek laki-laki yang mano di tampek laki-laki tu yang malapeh marapulai ko, di situ tu diundang ka rumah seluruh bapak-bapaknyo, bakonyo, urang kampuangnyo, kawannyo. Kemudian, yang terutama sekali, yang akan maantaan marapulai ko nanti. Maantaan marapulai ko adalah niniak mamak bara suku yang ado di kampuang. Misalnyo tujuah suku, atau lapan suku, atau anam suku. Niniak mamak itu nanti yang ka maantaan ka rumah tampek padusi. Dalam acara malapeh marapulai ko, partamo sakali, pihak yang si aleknyo adalah niniak mamak yang tujuah suku tadi. Yang siak si pangkalan, siak niniak mamak si pangka, manyampaikan, barangkali kalau memang kondisi rumah sampik, minta duduak bakarilahan. Salasai itu, dikatangahan hidangan, makan jo minum, kemudian parundiangan ka makan. Salasai makan, kemudian pihak niniak mamak nan ka maanta manyampaikan parundiangan nan takana takiro ka si pangka. Kemudian setelah salasai takana takiro, parundiangan takana takiro, lanjut jo kemudian parundiangan mananyoan gala kamanakan nan ka dianta. Malakekan gala istilahnyo, sia nan ka galanyo nan ka diimbauan di labuah nan golong di pasa nan rami. Ditanyoan ka si pangka. Kemudian lah dilakekan gala, kemudian salasai itu, kemudian niniak mamak yang ka maanta yang tujuah suku tadi tu, mintak kato, mintak dilapeh untuak pai maanta si marapulai. Maanta marapulai yang lah diagiah gala tadi ka rumah tampek pihak padusi yang calon, yang pihak anak daro. Itu acara iko ko setelah nikah itu, misalnyo nikah pagi, malamnyo acara marapeh marapulai. Kemudian diantalah marapulai. Sasampai di rumah anak daro, di situ namonyo mananti marapulai. Mananti marapulai tu acaranyo bantuak itu juo. Sasampai di rumah anak daro, yang di situ tu pun yang lah dinanti pulo dari si pangka, niniak mamak, urang sumando, dan sagalo macam dunsanak karib karabat. Kemudian dalam acara parundiangannyo, pihak dari si pangka kapado yang maanta marapulai tadi mintak duduak bakarilahan dulu, biasonyo. Kemudian, setelah itu, dia katangahan nasi, hidangan, makan, minum, parundiang ka makan baliak. Kemudian salasai itu, pihak salasai makan minum, kemudian pihak si alek, yang si alek ko dalam hal niniak mamak nan maanta pihak laki-laki tadi tu, maanta marapulai, manyatokan parundiang takana takiro. Setelah disetujui parundiang takana takiro, salanjutnyo dikatangahanlah dek niniak mamak nan tujuah suku maanta marapulai tadi tu, dikatangahanlah gala, dipataruahan marapulai ko kapado niniak mamak yang mananti. Dipataruahan marapulai, dikatangahan galanyo, mintak dirabuah nan rami, dirabuah nan golong, dipasa nan rami, dan sebagainya. Setelah selesai acara itu, kemudian si alek barundiang mintak kato ka pulang. Mintak kato ka pulang, sampai dilapeh, sampai pulang. Mako, dalam parundiangan itu, dalam acara baralek, baradaik baralek di Nagari Bero Gadang, itulah selesai. Kemudian baru selanjutnya nanti bisuak acara pestanyo, bilo ditakuak arinyo. Barangkali itu penjelasannyo caro barundiang baralek di Nagari Bero Gadang dan di Biak Angkek juo dipakai. Dan mungkin dipakai juo di dalam acara parundiangan di Minangkabau. Karano adaik ko salingka nagari. Jadi salingka nagari Bero Gadang seperti itu, bentuk itu acaranya. Barangkali itu yang dapat kami sampaikan untuk saat kini ko. Mudah-mudahan adaik ko, karano ko kearifan lokal, bisa kito bangkitkan kembali, mamak-mamak, bapak-bapak, dunsanak sadonyo, terutamo anak-anak atau adiak-adiak yang mudo-mudo, mudah-mudahan tertarik untuk mengembangkan ko baliak, sehinggo kito dalam acara baradaik, acara baralek, indak bantuak caro olo kecek urang, jan bantuak itu, karano awak baradaik gitu. Karano awak baradaik. Itu dalam acara baminantu. Kemudian selanjutnyo, ado parundiangan dalam acara takziah kalau ado kematian. Dan iko sering terjadi, sering terjadi. Kalau baralek minantu tu sering sekali. Kalau acara takziah ko sering terjadi. Di dalam parundiangan acara takziah itu tu, kalau awak bakarik jo yang maningga ko, misalnyo cucunyo, minantunyo, tigo hal yang dilakukan parundiangan. Tigo. Satu, nan partamo sakali parundiangan maanta kain kapan. Nan kaduo, parundiangan minta maaf. Nan katigo, parundiangan minta baiak tagak. Itu dalam kalau awak bakarik. Tapi kalau ndak awak bakarik, mungkin urang kampuang sajo, karib karabat atau kanalan, parundiangan tu hanyo cuma duo. Yang partamo sakali, minta maaf. Nan kaduo, parundiangan minta kato ka pulang, ka tagak. Itu ado tata cara khususnyo. Kemudian, itu ketiko jenazah belum dikubur. Magiah kain kapan. Kalau jenazah lah dikubur, itu parundiangannyo beda. Kalau kain kafan ka awak agiah, tentu jenazah lah dikubur, berarti kain kafan ko diganti jo pitih, di amplop maksudnyo. Itu contoh tata cara parundiangannyo beda pulo. Kemudian baru minta maaf, minta kato ka pulang. Kemudian, nan katigo, itu ado parundiangan di pandam pakuburan. Katiko di padang pakuburan, katiko panguburan jenazah ampia salasai, yang dihadiri oleh urang kampuang, niniak mamak di kampuang, misalnyo tujuah suku atau bara suku, itu perwakilan dari masing-masing suku hadir. Kemudian, katiko kuburan iko ampia salasai ditimbun, mangkonyo si pangka barundiang mangisakan seluruh yang hadir itu ka rumah pusako. Ado parundiangan. Itu antaro, barundiangan tu antaro niniak mamak yang tujuah suku tadi tu sajo. Tamasuak tarakhir biko kalau ado dunsanak, kalau nyo laki-laki tu sumandonyo di pasukuan tersebut, dipayuan ka dunsanaknyo yang datang untuak mangisahan ka rumah pusako. Kemudian tarakhir, salasai itu, baru minta doa. Karano ado urang siak, alim ulama yang hadir basamo, minta doa, dipimpin doa baliau. Barulah salasai acara takziah. Barangkali itu yang bisa kami jelaskan pado video saat kini ko. Selanjutnyo, video-video selanjutnyo mungkin kito potong-potong menjelaskannyo. Mungkin pertamo mungkin masalah barundiang ka makan, barundiang takana takiro, sampai salasai, maanta marapulai, malapeh marapulai, mampitaruahan marapulai, bacaro batakziah dan sebagainya. Barangkali demikian sajo, bapak-bapak, mamak-mamak, saudara-saudara, dunsanak sadonyo. Mudah-mudahan dapat bermanfaat. Mari kami mangajak, mari kito tagakan adaik barundiang ko, terutamo di ranah Minang ko. Sehinggo mangkonyo kito mangecekkan kito baradaik, kito bisa barundiang. Barangkali demikian sajo, diperbanyak maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.